mo yung tal? Nakaswimming ako tala. Swimming pool ba tal? Ano na ba tawag dito? Tala, diba? Swimming ako tal. Tala, kita mo yung tal. Tala, kita mo yan. Tal, tumalon lang naman ako dito, tal. Tal. Nag-swimming ko ito, no? Tal, ikaw na lang waiting namin, tal. Tal, tubig ah. Tal. Tal, tubig ah. Tumatawa siya, tal ah. Tal ah. Ay, tal ah. Tal ah. Tumatamali lang siya, tal ah. Eh, palabasin mo kayo sa screen. Palabasin mo. Sige. Ay, tal. Labas ka naman sa screen, tal. Tal, labas naman, tal. Ah, ay, tal ah. Langay ka, tal. Tal. Langay. Yan na, tal ah. Lumaki siya, tal. Tal. Yan, daman-daman yan, tal ah. Daman-daman yan, tal, Paul. Tal ah. Nasa MD ko, tal. Naligo na ko, tal. Yan ah, tal. Kita mo, tal. Tal ah. Galing nyo naman kayo, tal. Tayo, tal. Labas ka sa screen. Yun ah, tal. Tal, ikaw na lang walang tal. Kaya tol, self kami, wala ka tol. Hindi namin nakita yung mata ko tol. Tol, pasya ka na tol. Hey, tol! Ano ka? Daddy, daddy, na, na, daddy, daddy, na, na, go, go, go. Daddy, daddy, na, na. Go! Yo, yo, yo! Tolo! Ano mo ito talaga? Go! One, edit mo. Kaya ka. Kaya ko. Dito is screen. Daddy, daddy, na, Mabigat. layo mo. Daddy, daddy, tol! Tol, mali! Yung! Tol! Nagkatubig, tol! May tubig nga! Tubig ka? Saan ka? Wala ka? Go! Wala, tol! Miss ka namin, tol! Manomigo, ariga-di, da-da, di-da. Tolo! Water! Tol! H2O! Tol! H2O! Tolo! H2O to! Tolo! Tol! Miss ka, tol! See you soon, tol! Mahal ka tubig dyan, tol! Tol, dito sa awa tubig, ha? Uy, ang bago ko! Ah, baka natin. Hindi ka sumulapit. Papa, swimming ka lang. Tol! Tol! Ano ba yung tol? SM di game, tol! Tol, water ah! Water! Ano tayo? Ano tayo? Tayo. Gaya, taga. Tawagan natin. Go!